muna elders into what that capacity yo koreta aba intutwe katwenyarire lakini koreta abandi bakebigoria bike baje ko soe gonde iyo na bere difficult tukana ko ba encourage oyo makeru adanga mondo mosaje dianda tema no wando ekera anza ko tema akanta kurangire bikundi akaburinga ki tojintu twa kwandire nero igure na ndio ngukwandira bono iga ntimo tuosire ntimo tuosire ngukwandira era bono pakamwatore engeka nintu kyabete igoro kyabete igoro na ndio kyabete kiya yo kyabete ngente kebesana agatebanga onye opinion ngaba usito chamo dilali na nchi mune politician na njo ngusiki opinion no tayarongo tagara njo ngusiki opinion Timothy akalia ebyombe bya balimu KNUT akabarangiri tukogete ntuntu alengo ndo twali kwana era akagete mune politician ose mune leader tora tie politician mune leader akarangiria KNUT akabatebenga abantu bali bakwana abakushoto tetobegente kemo tukwanire voice iga kurubogira ngo mate bakarugoro kurwa ipakai ndo kwa bona ki inwe munanto masomete ngajimoroje asi munekorekana bagateba ngekina kitutageti ekina kyo akagenda head akarangiri kupet ngekinde kyombe kia balimu ye secondary keregusia na ndikere kenyengima bagakwana ya bakwanete akarangiria bagaje direct chechi cha akarangiria abantu gweta barangete abantu bono tinkomanya gekora gali ko barangiria kubwai takinya ga ikebikundi 37 usia paka mando no wage karo aka ikebikundi 37 ibikundi bi 37 bikamotebia intwe bono istwekeire turangererie tugatwechamo tuchobie igwete ngorangiri bikundi 37 atanga nakirinde yari kunyarekana tumanyane Timothy akaimoka akarangeri kerege kundi umuntu oyo moyo na rekera ibikundi kanko teba igo ibikundi ebyo onyo urangeri KNUT umuntu runyamira oyo ndakurukise kupeti nyamira kisi na baba rangeri tiga gocha kera maendeleo wana wake nyamira maendeleo wake kisi abantu barenge gusiengima wana akakura wana akatakoteba nga baka mu advice rangiri bono moja torare the way forward muna bagoyeruka akarangirire akarabangiri moja byombebi abantu 37 yoko waburinga bono what next bakamatebya chigurupu kiri kwa rangireti bono turangiriri hamo na ende according to my knowledge yani so ko bumanyi bwane rende sengigeti na bera bitimanya gukime lakini ese manyete ngaika iko oyarenge necessary obomobo bochiko focus no then decision to make buna bagusi no yeroche no igwet mana ngoteba decision to make buna bagusi to yemeki no monu yomo onye kende twarengeti to gotomo monto yomo to tomo monto yomo tali necessary bosire o monta tomwe oyomo uragenda ike agwisa gotomo igo inero yarenge gange are you supporting bosire nambu yare to mukutano yo yongo mo support yege kogera muyaye igaye rusetie sabantu chinkwana ari gukwana asita yatebete nga
inche Timothy Bosire nintagete bogabana inche Timothy Bosire nintagete gosoba president inche Timothy nintagete gentogete kogera ase taija kwanete ngana atagete kirogogete ne kirogoge obo mobo to the best of my knowledge iga atagete nga egento keroch structure geteroch we ekera abantu batagete monto gete ba ekera abantu batagete monto gete baboli ku consensus ngaki egente iga imutagete abero ekerogeke imutagete abera ose esabali tote gotomo monto imutagete totome bono ngogotomu abantu bate turi bono ebitikundi 37 turi ngusiyengima nyamira kisi bono ndaisi koboli abantu ngaki koruwagirango mahate bakarogoro koruma choge paka guchei muntu ki turatome korubaiga amenyoke gose esa baberure babere gose batatu batagete kominyoka ngomoro chore faster ngora minyoke buyake ngora kore gente ke buyake abantu bateba ibi bantu bayichamo batanga umuntu bwe gora tokonye gente kenyarebe structure yo obo mobu nabu to the best of my knowledge no bu aringete ira inyeju okay on your view na renge part of the decision making yoko kodere sia kodere tu dakini ngiseko swaibe sebe osobo manyibu andende ze myaka yane yes okorra bali ba fremeti gendeke oikababe chigurupu echi oba kerokendo barengete ba eko banyamira to kisi mbona to kunya ba dengina yani kisi rabo ngaki ngaki mo para mo irumo jaga ku mumura motigo mogaka aya eko kore rukisi bali barona barabuga ngaki so Gray was a neutral ground according to you. So bwenge ground kere neutral and after menda komanya bintu ko decision making ko chime lakini aba umbirane tebare goteba batebe tenga abantu leaders bagusibarangiri boss na ndira botomanye tenga kurangiri barenge boss Yeah. Abotuma eteigo kurangiri kubaringe bonse lakini nto bwate experience ntumo na elders council emyaka ya magega ngotwara twarenge ndo gekoro kunga annual consultative meeting annual leaders consultative meeting Yes. no nga banungwa na to support sometimes to support gatai sometimes na bari to support sana ese Semirubiri. Yes. N'abantu tuabwate bari go tutuge kamano late Manduku ukabere MP Sironi Manduku Yes. Oyondi abantabu ngoto support baringe no reka bananyagarama na chitaka gundwa nga annual consultative meeting telimbe oya ringe gento nga bakuchimwa ichamo mwa consult one another especially on the elders level no tirende all over lakini ndabo ya ringe menti kabire yunga twaita twakwana twatebania obo mubu actually twatete ko basoki ko wese elders tubokale yake lakini de active politicians mbale goche no moi gore gocho ditayete gosobuire sobwenge omoi gore gocha Yes. lakini mbale gocha ntubwate upungufu iyo y'abantu baito leaders kurangeriwa batari gocha leaders ikikira obute mboli boto tari bobisi ikinege ntokera open usually naturangeri meeting twari kurangeri ati elders aki inchumoto kwanere inchumoto semie inchumoto tebi mumanyete promete da simba komanya bintu bya siasa national level mba komanya inchu abana baito gaiga na inchumoto tebi ekeneke bono babo yari kunyare kananga usually mbale goche bono tingo ko tebi exactly nga what happened onye babete invited nkibatacherete
onye mbabete invited lakini ngo tebe kingonya mbabete invited ege kogera agwonda ko kebeka bobe teribo intuo tomanyete nga ba liba tebete nge mukutano be oba tebete nga leaders worship babe invited ondo bwa to kwegera nga mbabete invited onye mbabete bona gunto komanya